Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы шәыдагалоит. Аԥсабара ахьчаразы Аԥсны ицәырҵит аҵиаақәа аԥырхага рызҭо ашәҭ зфо абжа. Урҭ рыхәшәтәразы иҟаҵатәу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аныҳәатә гәалаҟазаара. Ахәаахәҭра аглыхратә палата еиҿнакааит амш аԥныҳәа иазкыз 30-ҩык акондитерцәа злахәыз ачысхақәа рцәыргақәҵа. Аԥсны ахьӡ ҭызго, Гәдоуҭатәи аусҭкылаҩцәа адунеии Европеи рчемпион Инар Китиа аҳамҭа изыҟарҵеит. Урыстәыла аҳазалхратә федералтә маҵзура излаанацҳауа ала, Аҩадатәи Кавкази Аладатәи арегионқәеи рҳазалхратә информациатә система аусура шьақәыргылоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ари асистема апрограмма аԥхасҭа ахьаиуз иахҟьаны Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аҿы Аԥснытәи адырга змаз автомашьынақәа рныҟәара аанкылан. Уажәы аҳәаа аус ауеит уаанӡа еиԥш. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Аԥсны арбџьармчқәа рыҟны иацҵоуп мҽхакы ҭбаалатәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уажәтәи аетап аҿы урҭ ирылахәуп артиллериатә архәҭақәа, амина аршәгақәа, Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аҵыхәтәантәи акурс акурсантцәа. Иҷыдоу атехникатә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкы хадас иамоуп ампыҵахалаҩ ихымца ацәцара. Иара убасгьы аӷа ааха иҭара, артиллериеи аминомиотқәеи рыла ианхысуа ахымца амҩақәҵаразы аибашьыгатә дронқәа ахархәара рзура. Аԥсны имаҷӡам аҵиаақәа аԥырхага рызҭо ахәаҷақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашәҭ зфо абжы. Иара ашәырҵлақәа ашәҭра ианалаго ауп ианцәырҵуа. Абжы аԥырхага ҟанамҵарц азы аҵиаақәа рыхәшәтәра шымҩаԥгатәу ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ашәҭ зфо абжы Аԥсны иҟоуижьҭеи акрааҵуеит, иара еиҳарак ицәырҵуеит ашәырҵлақәа ашәҭра ианалаго. Аӡын аамҭазы абжы адгьыл иҵоуп, аԥхаррақәа аныҟалалак ашәҭыцқәа рахь ииасуеит. Иҳәатәуп, Аԥсны мҽхакы ҭбаала ари абжы абаҳчақәа аԥырхага рнаҭеит ҳәа иахьа уажәраанӡа афактқәа шалкаамыз. Абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аҵиаақәа ркарантин азы афитосанитартә лабораториа аиҳабы Маиа Шьынқәырԥҳа илҳәоит иахьазы Аԥсны ишҳамоу аҵиаақәа ирԥырхагоу ахәаҷақәа 61 инарзынаԥшуа. Урҭ аԥырхага ҟарымҵарц азы аҵиаақәа злеиқәурхаша ахәшәқәагьы ыҟоуп. Иаҳҳәозар, ашәҭ зфо абжы ахәышәтәразы калипсо ҳәа изышьҭоу ахәшә хкы рхы иадырхәоит. Иара 10 литрак аӡаҿы 2 миллилитрак аҭаны еиладырҩынтуеит. Анаҩс абжы ахьцәырҵыз аҭыԥ аҿы иақәыртәоит. Убри аан ашәҭқәа ирықәтәоу ашьхыцқәа ԥырхага рнаҭом. Иҟоуп абарҭ абжқәа рацәаны иҟоуп аԥхасҭа рызҭо ашәҭқәа. Ашәҭқәа аԥхасҭа анроулак нахыс, уи нахыс, иара аҽаҩрагьы маҷхо иалагоит. Азыҳәан иара анцәырҵ нахыс еиқәнаго аусқәа мҩаԥгатәуп. Аус ҳәа имҩаԥгатәу ҳәа иԥхьаӡо, инаамҭоу, инуба нахыс, иара, абарҭ аҵиаақәагьы анышәҭуа аамҭазгьы, иухәшәтәыр ауеит. Абарҭ ахәшәқәа дара, абарҭ ахәаҷамаҷақәа изларыхәшәтәуа ахәшәқәа рацәоуп. Иара урҭ ахәшәқәа зегьы-зегьы ухы иаурхартә иҟаӡам. Убарҭ рҟынтә иаҳа ухы иаурхаран иҟоу ауаҩ изыҳәангьы, иара ҳаԥсабара азыҳәангьы, зегьы иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп иара калипсо, нас ахәшәқәа зегьы-зегьы аӡәгьы акгьы ҭыжьӡом, Урыстәылантәи иаҳауа хәшәқәоуп. Аиаша азыҳәан, иара убри акалипсо ҳәа изыхьӡу, нас амчгьы ӷәӷәоуп, ашәҭқәагьы ирԥырхагам, ашьхымӡақәагьы ирԥырхагаӡам, ауаҩытәыҩсагьы иԥырхагам, аҳауагьы аԥырхага ҳәа акгьы анаҭом. Иҳәатәуп иара убасгьы Аԥсны аҵиаақәа ирԥырхагоу атәы зҳәо атлас шәҟәы ҭыжьны ишыҟоу. Маиа Шьынқәырԥҳа иазгәалҭоит Аԥсны иҟоу аԥырхага ҟазҵо ахәаҷақәа реиҳарак егьырҭ атәылақәа рҟынтәи арахь ишҭанагалаз, ианаамҭоу ишахәҭоу еиԥш ахәышәтәра анымҩаԥгаха, аԥырхага рзыҟаҵом. Аҵарауаагьы имҩаԥыргаз ала, абас ишьақәыргылоу атласуп, абри атлас хәарҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп дара астудентцәа рзыҳәангьы, аусзуҩцәа, ақыҭанхамҩаҿы аус зуа ауаа рзыҳәан ари материал маншәалоуп, ухы иаурхәартә иҟоуп. Ара иара абарҭ ахәшәқәа ҿыц ажәытәтәи, уажәы абри ҳазхахцәажәо зелионка ҳәа анкьа, 50 шықәса акәымкәа, иаҳангьы ианцәырҵ ианыҟаз, убысҟан адус гексахлоран ҳәа ыҟан, убысҟан убри ала ирыхәшәтәуан, аха уажәтәи аамҭа азыҳәан иара уи даара хәшәы бааԥсуп ҳәа ԥхьаӡоуп. Абра иаану зегьы-зегьы ахәаҷамаҷақәа зшьуа зегьы рыхәшәқәа ҿыцуп, араҵәҟьагьы иануп, заҟа аҭаху, заҟа грамм, заҟа миллилитра. Иара убасгьы ихәарҭоу усуп ҳәа аҵарауаа иазырыԥхьаӡоит аҵиаақәа ирԥырхагоу абжқәа реиԥш иҟоу ахәаҷақәа напыла еизганы ианырбылуа. Убри ашьҭахь дара рхыԥхьаӡара маҷхоит, мҽхакы ҭбаала аҿиара роуӡом. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача имҩаԥысит Аҩада Кавказтәи ареспубликақәеи Урыстәыла Аладатәи арегионқәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рнапхгаҩцәа реиԥылара. Уи алахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара рхаҭарнакцәагьы. Шәахәаԥш аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 5 рзы имҩаԥысуаз Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рделегациақәа злахәыз аиԥылара хыркәшоуп. Аҳәаа иаԥну арегионқәа рхеилакқәа реилатәара иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Краснодартәи атәылаҿацә, Урыстәылатәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа хада, Ҩада Кавказтәи афедералтә округ ала Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа хада, Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, убасгьы афедералтә ҵакыра Сириус ала Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәша ахаҭарнакцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр амилициа аинрал-маиор Вальтер Быҭәба аиԥылара иалахәыз иԥсшәаҳәаратә ажәаҟны иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарразы даара ҵак ду шамоу Урыстәылатәи Афедерациеи иареи ганрацәалатәи русеицура агәыӷрақәеи аиҩызареи шьаҭас измоу ҩ-ҳәынҭқаррак рзинхьчаратә усбарҭақәа русеицура акәзар, ихырхагоу алҵшәақәа шаанашьҭуа. Ахылаԥшырҭақәа рнапхгаҩцәеи аиԥылара иалахәызи арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа изакәанымкәа раларҵәара иаҿагыланы ақәԥаразы ҩганктәи аусеицуреи ацәгьоуцәа риерархиа аҟны акриминалтә статус змоуи азин леишәа еилазго ахаҿқәеи рыцәгьоурақәа рыԥырҟәаареи, аҿар рыбжьара аекстремизм аанкыларазы апрофилактикатә усқәа рымҩаԥгареи уҳәа реиԥш иҟоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала аустә еилацәажәара алахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, акриминалтә милициа аиҳабы Руслан Ажьиба, аминистр ихаҭыԥуаҩ, ауаажәларратә шәарҭадара амилициа аиҳабы Беслан Чкадуа, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ԥачалиа, ашьаусԥшаара аусбарҭа аиҳабы Алхас Габлиа, азин леишәа аиқәԥаразы аусбарҭа аиҳабы Орҳан Ҷедиа, ауаажәларратә рымадареи аинформациеи аҟәша аиҳабы Ирина Киут, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ицхырааҩ Баҭал Агрба, Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы Денис Аиба. Аҳәаақәа ирыԥну арегионқәа рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рхеилак аилатәара далахәын Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Олег Куликов, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә хаҭарнак Сергеи Голенков, Аԥсны аҵакыра адгьыл аҟны иҟоу Аԥсни Урыстәылатәи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр адиректор Виачеслав Смирнов. Аганқәа агәыӷра аадырԥшит иалкаау азҵаарақәа рзы ахылаԥшырҭақәа русеицура алҵшәақәа аанаԥшып ҳәа. Аусуратә еилатәара аихшьаалақәа рыла аделегациақәа рнапхгаҩцәа аҳәаақәа ирыԥну арегионқәа рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рхеилак аԥхьаҟатәи русеицура ҳәа ақәызҵо документ рнапы аҵарҩит. Аԥсни Урыстәылеи ргәылармзиареи рыҩрызареи ижәытәӡатәу атрадициақәа рыла ирӷәӷәоуп аҳәынҭқаррақәа рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа хаҳаралатәи русеицура ҳтәылауаа рзин леишәеи рҭышәынтәалареи шьақәнаргылоит. Мшаԥымза 12 рзы иазгәарҭоит авиациеи акосмонавтикеи адунеи зегьтәи рымш. 1961 шықәсазы Иури Гагарин раԥхьаӡа акәын акосмос ахь дыԥрит. Акосмос анапахь аагара аус аҿы Аԥсны алагалагьы ыҟоуп. Аԥснытәи амаамын ауп раԥхьа акосмос ашҟа амҩа аазыртыз уҳәар алшоит. Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ акәзар, акосмонавт Владимир Комаров ихьӡ ахуп. Аԥсни акосмоси еидҳәалоу атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Еиуеиԥшым апланетақәа, аиаҵәақәа, аракетақәа уҳәа ахәыҷқәа рнапала иҟарҵаз амаҭәарқәа рыла ирԥшӡоу азал аҿы ашкол хәыҷқәа акосмонавт имш азгәарҭоит. Ари азанааҭ аҿы еиҳа зҽалызкааз аԥырҩцәа рҭоурых, рнысымҩа иазааҭгылоит. Дара рхыԥхьаӡараҿы акосмонавт, ари ашкол зыхьӡ аху Владимир Комаров. Ҳара ҳашкол аҿы ари даараӡа акрызҵазкуа ныҳәоуп, избан акәзар, ҳара ҳашкол ихьӡ ахуп Владимир Михаил-иԥа Комаров, гәадуроуп ари аҩыза аԥырҩы акосмонавт зыхьӡ аху ашкол аҿы аҵара аҵара. Ижәдыруеи акосмонавтика иазкны? Акосмонавтика ари даараӡа нас акосмонавтцәа рус даараӡа акраҵанакуеит, избан акәзар урҭ акосмос ахь ианԥырлакгьы, нас ҳара ҳахьынхо мацара акәым, иҵегь нас егьырҭ апланетақәеи акосмоси аеҵәақәеи ҭырҵаауеит, уи даара акраҵанакуеит. Акосмостә еиужьра еснагь аҵарауааи аԥышәаҩцәеи иазҿлымҳан, раԥхьаӡа акәын ауаҩы иаарту акосмос ахь иԥырра мшаԥы 12 рзы ианыҟала, аӷба «Спутник Восток» аԥырҩыс иҟаз Иури Гагарин, уи аамышьҭахь 20-тәи ашәышықәсазы зегь реиҳа еицырдыруа ауаа дыруаӡәкхеит. Аӡәырҩы рхәыҷраан ианҳазҳалак ҳкосмонавтхар ҳҭахуп ҳәа агәҭакқәа рыман. Ашкол аҿы ҳзыҿцәажәаз аҵаҩцәа ракәзар, шәкосмонавтхар шәҭахума ҳәа ираҳҭаз азҵаара еиуеиԥшымкәа аҭак ҟарҵеит. Иарбан классу уахьтәоу уара, насгьы азанааҭ алуххьоума, ахаан угәы иҭоукхьоума скосмонавтхоит ҳәа? Сара стәоуп 10-тәи А класс аҿ, сара исҭахуп сҳақьымхар. Акосмос, скосмонавтхар исҭахӡам. Исызҳар скосмонавтхоит ҳәа ус ухәыцуама? Ааи, ахаангьы исҭахын Владимир Комаров дахьцаз саргьы сцарц. Излаугәаԥхои, азҿлымҳара узцәырызгои? Сара исгәаԥхоит абри изырҳәо аракета ҳәа, убри ахьыԥыруа саргьы сҭатәаны сцарц сҭахуп. Нас наҟ-наҟ укосмонавтхар уҭахума? Ааи. Изакә рыцхәу иахьа? День космонавтики. Раԥхьаӡа акәны акосмос ахь иԥрыда? Иури Гагарин. Укосмонавтхар уҭахума иузҳар? Исыздырӡом. Аиеи. Ари ашкол аҿы акосмонавт имш азгәаҭара традициак ирзаҩызоуп. Урҭ руаӡәк ҳашкол ихьӡ ахьаху еиҳагьы аҭакԥхықәра ҳаднаҵоит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Уи есышықәса традицианы иҳамоуп ашкол аҿы. Хықәкы хадас иамоу, ҳәарада, ашкол зыхьӡ аху ихьӡ акамыршәра, уи ахәыҷқәа ирдыруазарц, биԥарала инеимда-ааимдо, есышықәса аклассқәа еиуеиԥшым алаҳархәуеит, ахәыҷқәа изымбац, иқәымгылац, дара нас инысымҩа абадырырц азыҳәан. Иара ихаҭа ҳанилацәажәо, иара идагьы нас афырхаҵарақәа аазырԥшхьоу ртәы ҳазааҭгылоит. Иазгәаҭатәуп Иури Гагарин дыԥраанӡа атерапиеи апатологиеи Аҟәатәи рԥышәаратә институт аҟны ирааӡоз амаамын акосмос ашҟа ишдырԥырхьаз. Абас ала иуҳәар ауеит акосмос ахь раԥхьатәи амҩа ылызхыз Аԥснытәи амаамын ауп ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла иҭыҵит «Ихәыз ахәыҷра» захьӡу Саида Жьиԥҳа лышәҟәы. Ашәҟәы еиднакылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы ахәыҷқәа ргәалашәарақәа. Иара Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку проектуп. Ашәҟәы еиҭагаҩыс дамоуп Октаи Чкотуа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата еиҿнакааит амшаԥныҳәа иазкыз ачысхаақәа рцәыргақәҵа. Сынтәа уи рхаладырхәт 30-ҩык акондитерцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан апрофессионалцәа реиԥш ачысхаа аҟаҵара знапы алаку абзиабаҩцәа. Ацәыргақәҵа шымҩаԥысыз Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсуаа рдоуҳатә культураҿы, рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы амшаԥныҳәа акраҵанакуеит. Уи амш инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнагеит аабатәи амшаԥтә цәыргақәҵа «Ахаачыс аныҳәа». Аҭааҩцәа рзыԥшуп аинтерес зҵоу апрограмма, алахәылацәа аԥхьахә ҷыдақәа. Ҳҭыхратә гәыԥгьы аҽаланархәит ари аныҳәатә атмосфера. Аԥшӡареи ахаареи згымыз ачысқәа ргьама рбарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Ана-ара ирԥшӡаны аишәақәа рхиан, аишәацыԥхьаӡа иқәыз апасқақәа егьырҭ ирылаҩашьомызт, зегьы улаԥш хыркуан. Асҭанда Џьынџьал-ԥҳа раԥхьаӡа акәны лхы алалырхәт ахәаахәҭра аглыхратә палата еиҿнакааз ацәыргақәҵа. Лара фышықәса ҵуеит кондитерк лаҳасабала лхы ԥылшәоижьҭеи. Лхатә наплакы лымам, аха аахәаҩцәа ирҭаху ахаа-мыхаақәа аҩны иҟалҵоит. Иаарласны лгәы иҭоуп адәқьан аартра, аҽырҭбаара. Иҭоуп адәқьан аартра, аҽырҭбаара. Иахьа иҳамоу зегьы амшаԥныҳәа иазкуп. Излысхуа Бельгиатәи ашоколад, уи иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп иара адунеи аҿы, 80% абас ашоколадиер ҳәа иҟоу ашоколад аус ала адызуло ауаа зегьы-зегьы абри алоуп аус шыруа, иара иаҳа иреиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Амшаԥныҳәа иазкыз ацәыргақәҵа рхы аладырхәит иара убас Аԥснытәи аусхкрацәатә коллеџь астудентцәа. Дара рзы ари ԥышәарак иаҩызоуп ҳәа азгәеиҭеит аҵараиурҭа аиҳабы Џьумбер Мышәба. Ныҳәа дууп зегьы рзыҳәа, ажәлар ргәы иахәан иааит. Ҳаргьы убри ҳҽақәыршәаны иҳалшоз хәыҷык ҟаҳҵеит, иргәаԥхо. Иҟаҳҵаз зегьы абра дара астудентцәа иҟарҵаз ауп, иара апасха аганахьалоума зегьы, нас ахышәҭ-мышәҭ ижәбо зегьы хачапуриума, зегьы дара рхала иҟарҵаз ауп, ҳа ҳхала ҳамчала иҟаҳҵаз ауп. Ҳара ҳпрофессионалӡам, ҳара идҳарҵотоуп. Ара иҟоуп иаҳа еиӷьқәоу, иашоуп, кондитер профессионалцәа, даара ибзианы ачыс ҟарҵеит. Ҳаргьы ҳанрываҟәа ус ҳнеиуеит, нас, ишыҟало ҳабап ҳаԥхьаҟа. Сынтәатәи ацәыргақәҵа иалахәын 30-ҩык ареспублика зегьы аҟынтә. Аҭааҩцәеи алахәылацәеи ирзыԥшын аинтерес зҵаз апрограмма. Апалата аҟнытә аԥхьахә ҷыда аԥҵан, аицлабрақәа ҩ-номинациак рыла еихшан, иреиӷьу астенд аиҿкаара зылшази амшаԥтәи еишәа иқәырҵо афатә хааи. Иҳәатәуп аҭааҩцәа шракәыз иалызхуаз иреиӷьу астенд. Уи аноминациаҿы аиааира агеит «Кондитерская Виктория». Иреиӷьу акулич аноминациаҿы ачаӡырҭа «Колос» алкаахеит. Иҷыдоу аҳамҭа лоуит акондитер Ианина Шьакаиа, 10 кьылак иҟаз Бельгиатәи ашоколад. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ааԥхьарала аныҳәа далахәын асас, ачаӡаҩцәеи ачысхаа аӡаҩцәеи Урыстәылатәи ргильдиа ахада Иури Кацнельсон. Спустя 50 лет я снова в Абхазии. Конечно, это очень волнительно. Волнительно и то, что вы приехали по приглашению Торгово-промышленной палаты Республики Абхазия. И позвольте мне от имени 20-тысячного отряда пекарей и кондитеров России вас поприветствовать. Аҭааҩцәа хәыда-ԥсада ачысхаа агьама рбон, иргәаԥхаз аархәон. Ажәакала, амшаԥныҳәа ацәыргақәҵа ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ргәы дырхааратәы алшара рнаҭеит. Иахьатәи ҳгәырӷьа иалахәу шәаамԥшӡала шәнеиаат. Иааиуа ныҳәа дуӡӡа жәларык аԥсуа жәлар налаҵаны иныҟәырго ныҳәоуп. Уа шәаамԥшӡала мшаԥнык шәалагәыӷуа шәашәҳәаҵаат. Иахьатәи ахҭыс аныҳәа ду аламҭалаз иҟаҳҵо ауаа иргәаԥхон. Сынтәатәи еицлабраӡам. Ауалаҟоуп. Ари ахәаахәҭра знапы алоу, ахаамыхақәа ҟазҵо алахәуп. Ҵыԥхаҵәҟьа иахьа еиҳауп. Ауаа рҿлымҳауп, иргәаԥхоит. Иргәаԥхо рԥыхьашәалак. Иахьа иааизгьы, имааизгьы иҳахәаԥшуа, шәаамԥшӡала шәнеиуа шәашәҳәаҵаат. Амшаԥныҳәа аламҭалазтәи аҭагылазаашьа ҷыда аԥҵара, ауаа реибабара, ачысхаа ацәыргара, абри акәын хықәкыс иамаз ацәыргақәҵа аиҿкаара. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭатәи аспорт школ ааӡамҭа Енар Китиа ақәҿиара бзиақәа ааирԥшуеит, аицлабрақәа рҿы аиааира игоит. Уи изкуп Енвер Арџьениа ианҵамҭа. Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иааӡамҭацәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ақәҿиара дуӡӡақәа аадырԥшхьеит. Убарҭ дреиуоуп иахьа Урыстәыла ахьӡала ақәыԥшцәа рыбжьара Европеи адунеи рчемпион Инар Кетиа. Ааигәа иара даиааит аҳәынҭқаррақәа рацәаны излахәыз Калининград имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир. Гәдоуҭа ақалақь иаланхо ахатә усҭкылаҩцәа, иара убас ауааԥсыра ирыбзоурала аспортсмен қәыԥш иаахәаны ирҭеит автомашьына. Абри аус ԥшьгаҩыс даман еицырдыруа аԥсуа шьапылампыласҩы Џьамал Гәыбаз. Уи аҽны ақалақь агәҭа еиқәшәаз аспортсмен қәыԥш ақәҿиарақәа изеиӷьаршьеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит Гәдоуҭа араион аҿар иҟарҵаз ахаҵгылара. Иара иахьа ҳзеиқәшәаз аиааирақәа араион азыҳәан акәым, Аԥсны азыҳәан аиааирақәа иго, ихьӡ нхыҵ Урыстәыла акәымкәан, адунеи аҿы ихьӡ рҳәо Анцәа иҳәаат, агәабзиара имазаат. Ҳара зхы иақәиҭу ақәԥара азыҟаҵаҩцәа рыхьӡала даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари уалацәажәон иуҳәон, аиҿкаара аҭахуп, ҳәарас иаҭахуи, аиҿкаарада егьзыҟалаӡом. Изхысҳәаауа, Џьамал Реза-иԥа, уҩызцәеи уареи, абра ҳаиҳабацәа даараӡа иҭабуп. Хышықәса, ԥшьышықәса инхыҵыз аахыс абас ҳаицуп. Иахьа абра иаизаз рызегьы срыкәыхшоуп. Абри араԥхьаӡа Џьамал сикәыхшааит. Абри иҩызцәа иоуп, абра игылоу рызегьы араион аиҳабы аԥхьа днаргылан исҳәоит. Аиқәшәарақәа абас Анцәа иҟаиҵааит. Иара шәеимырԥхашьааит, ҳаимырԥхашьааит, дмаашьааит. Изыҟарҵаз аҳамҭазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аспортсмен қәыԥш. Даара иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Исзыҟашәҵаз аҳамҭа даара сгәы иаахәеит. Абри сара саԥсахааит, саԥхьа исылшо иҵегьы аԥхьа иацсҵалоит. Иҭабуп даара иахьа шәызынгьы абзиара ҟазҵаз, ацхыраара сызҭаз. Агәрагара ыҟоуп, ахы иақәиҭны аиқәԥаразы Европеи адунеи рчемпионцәа Рашь Хәытабеи Денис Цыргәыши ртрадициақәа реихаҳара шилшо Инар Кетиа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит аамҭа-аамҭала. Ақәа леиуеит уахынла 5-10, ҽынла 7-12 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.